Мир пеледыш йоча-влаклан пӧлеклалтше пайрем. Тудо каныш вашлийман семын эше икмыняр ий ончыч шочын. Тунамак икшыве-влаклан моткоч келшен да йоча-влаклан эртарыме мероприятий-влак коклаште шке вержым муын. Муро, куштымаш, тӱрлӧ модыш-влак – тыште чылажат уло. Нуно йоча-влаклан канаш веле огыл йӧным ыштат. Лач нунылан кӧра изи падраш-влак шуаралтыт, марий калыкын илышыже, йӱлаже нерген эше шукырак пален налыт. А эн тӱҥ тыште республикнан тӱрлӧ лукшо гыч у йолташ-влакым муаш лиеш. Тиде пайремыш мыйым учитель шӱден. Мый тыште сай модышым моднем, у йолташым муэм. Мый илем Йошкар-Олаште, мыйын класс бизымше Г. Мый логалнам тышке коча мыйым кондым, тышке паремыш. Мый шонем тыште мураш. Кужу тунемме идалык деч вара кеҥеж пагытысе каныш кечылам чыланат вученыт. Лач каникулын икымше кечынже йоча-влакым аралыме кече палемдалдеш. Сандене икымше июньышто тиде пайремлан пӧлеклалтше ятыр площадка-влак лийыныт. Иктыжлан шукерт огыл йӱлаш пурышо пайремлан марий тӱвра рӱдер вуйын шоген. Дича вет ики мошто тунемме иште эре ала-мом да ыштат, тыршат. Мемнан фестивальышке коштыт, конкурсышто мом ыштат, тыршат чыла. Вережат мемнан и изишак тыгане пӧлекым ыштынена йоча-шамычлан. Пӧлек тиде, чтобы канаш толышт. Ынде пайремыш таҥасымаште огыл, а просто каналташ. Тиде вет кечын йочалан куаным ышташ кылеш. Вот мый тыгай куаным ыштена йочалан. И гыч ийыште да пайрем икте-весе гай огеш кой. Организатор-влак кажне гана тушко ала-мом уым пурташ тыршат. Пайремын тӱҥ темыже, эртарыме радамже, верже – чылтак шке шотан. Моштыжо пайремышта ала-мом да умыштена. Воспитательный значение жат вет тыште лиеш мемнан пайремыште. Кажне модышышто вет геройжо мемнан ончыкта, мемнан манна сай койышым, уда-шамыч койышым увераяш, а кудаш сайым велет. Молан Йошкар-Ола налына? Йошкар-Ола содыки тудо мемнан Мариелан рӱдыжӧ. Йоча-влак умбалне илыше йоча-влак тудо Йошкар-Олам кажне гана ужын огыт сеҥе, тыште мо у оҥай лиеда тидым ужын огыт сеҥе, садланак Йошкар-Олам ончалаш да тиде пайрем дене нуным саламлаш ме Йошкар-Олашке погена. Йоча-влакым аралыме кече вашеш рӱдолаштына икшыве-влаклан пӧлеклалтше моткоч шуко мероприятий лийын. Модмаш гыч тӱҥалын, уш-акылым вияҥдыше тӱрлӧ программа марте. Йоча-влаклан поснак Уфсинын эртарыме таҥасымашыже кужу жаплан шарналт кодеш. Молан манаш гын, тыште шке кид дене пычалым кученыт, сарзе формым чиен онченыт да тӱрлӧ викуатым тергыше конкурсыш кушненыт. Чылаже кандаш команда. Мутат уке, кажныже виян, сандене таҥасымаш тӱчашымаш кумыл сайын шижалтын. Йошкар-Олан рӱдӧ паркыштыже тошкалаш вер лийын огыл, йырымваш икшыве. Весела кумыл тыште кече мучко озаланен. Сценыште пайремын унаже-влак лийыныт, муреныт, куштеныт да весе-влакым тарванылаш таратеныт. Ме таче ужна мемнан олаште пеш шуко йоча-влакым. Мый тынаржым иканат ужынам, мый шонымаште. Тени моткоч шуко нуно лектыныт уремышке, и тени ола администрацийын улан пеш шуко йоным канаш ыштен, модаш. Ме ужна мемнан паркыштат моткоч шуко айдеме, Патриаршийже площадьыштат. Мый ола мучко таче кудалаш коштам, да ужам шуко йочам, да чыла нуно пиалан улыт. Йочам аралаш тиде первостепенный задача манна, ведь тидым кажне айдеме палышаш тидым, кажне ача-ава палышаш, иза ака палышаш тидым, нуно чылан аралышаш лут шке йочам гына огыл, шке шижар шольым гына огыл, а чыла могай вот йочам ужыт. Мэнь шонымаште, кажне айдеме йочалан порым гына ончыктышаш.
Йоча аралма кече посна пайрем семан мемнан элыште пел курым ончыч шочын. Тиде кечын тӱня мучко ятыр мероприятий эртаралдеш. Кеч пытарытше илаште тудо кумылым нӧлтышӧ да жапым веселан эртарыме пайрем кече савырнен, туге гынат кугу еҥ-влак ты пайремын тӱҥ шонымашыжым мондышаш огытыл. Шочмеке, икшывын шагал огыл праваж уло, тудым ача-ава кугжаныш аралышаш да шуктенак шогышаш улыт. Вет йочалан могай воспитанийым, шинчымашым да тӱня умылымашым пуат, тудо умбакыже тыгаяк койыш шоктышан да шинча ончалдышан лиеш. Помчусь на нём, хоть алый рассвет. А встречный ветер летним созвучит.